loker siko, Pak? Ndak ado loker dah. Rambutan tu, eh. Lowongan kerja. Ah, ndak ado, ndak ado. Eh, pai, pai, pai. Jangan karajo, ndak ado lah. Bantulah kami, Pak. Pai, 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 tu. Oi, lelang pulang barang ni lah. Ah. Pai urang, Des. Hah? Pai. Main leh. Mancaliak urang deh. Aman. Oke. Caliak urang, urang. Capek lah. Iyo, ado urang dah. Capek, capek. Berhasil juga awak, ngai. Alhamdulillah, Des. Tapi tarompa den yang bakorban nyo, putuh yang. Baso den bali tarompa dia, serba 35 dia. Den tu nah, dek mek irik nah. Lari den bukak tarompa den sabalah. Ko lah mulai, ha, lah mulai gantiang lah dah, ha. Ha, nan dapek dang tadinyo. Iko ah. Astagfirullah, Des. A nan bau nyeh. Iko a nan ka dapek dek awak beko dang kah? Labiah kalori awak di balari. Iko ang jan sembarang, gai. Ko basi mah, gai, ha. Ko dari apo mah, pasir karapi nyo picak ampek dang nak, ah. Ko barek mangkai. Pidan nan mambawa tadi dang. Tu putuh tarompa den nyo nah. Gitu, mah. Tapi ado masin tadi. Banyak nan baharago nah. Tapi panjang kabel den, den elo-elo den. Payah karajonyo. Nyo kalau awak spesialis maliang ko, Des, awak harus tanggap sadonyo. Kalau bisa diputuh, diputuh, kabur. Leleh, dang. Kan dari awal lah, dang sabuk ka den. Kunci tadi ko, ha, nan nembok tadi. Nampak, dang? Selang ndak tantu bantuak, a nan ka nyo ambiak dek urang, Des. Banyak di jalan tu nah. Anak-anak gue nan mamadiang kuah. Ilik dang kuah. Tu nan ambiak tadi nah, bakok. Ado nan jalan-jalan siko tu ah. Aia jalan-jalan ah. Bisa baguno mah. Wak lah, den rantang san dari bak, bak ciek tu tang ka kamar ciek. Awih den bisa minum nah. Iyo. Aduh, kurang lah. Ah, nan kecek ang bodoh, ang paliaro je leh. Itu untuak manimbang dek urang nah. Manimbang ukua paga tadi. Ado urang nak mambali tu. Oke, se lah dang leh. Nang totang, gai. Anak nyo nang ngecen, gai. Jan den nang apo-apo. Gagal awak kini nemu nah. Gagal wak lah gua, ha. Baa ndak gagal dang lah. Ma barago cek lah nang bau. Tu baa caro lai. Maliang baliak. Ha? Adeh, eh? Lah. Ya, den mulang ambiak baliak. Barang lah. Ya, ya, dompet. Dompet deh, pitih lah. Aduh, isi ni mah. Yang caliak tu banyak tu. Foto isinya. Tu ya. Foto. Cewek. Weh. Amuah nak caliak bini urang dah. Dak ko. Ko foto mantan bini dia mangkai ah. Mantan bini yang bilu lah. Ko ah. Iyo. Ko serius mangkai? Dak elok rancak urang kecek mantan bini ah. Dia pi tamat SMA dia langsung bini kali. Ko bajang ah. Bagai tu, ambiak taruih. Dah, kalepeh sikit ati ang dah. Tapi nak duit isi dah. Bang dia lah. Tak karajo laki dia, jo hanyo agiah makan ko lah anak eh ko ha. Baa kok itu ang pikia, mantan bini ang pikia. Iyo. Anak nan kini tu lah kelas 1 SD nah. Ang ka curhat ka den atau ka maliang lah? Lu urang mangana-ngana mantan dah. Sikat taruih. Baik sado. Kalepeh sikit ati ang dah. Hah. Cubo lai. Lah, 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 nah. Indak pun, untuak anaknyo, nah. Malah kasih-kasianan, ya. Lah, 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 lah. Wah, itu diambiak deh. Anu, tunggu dulu, ang, kan. Mancari urang. Dia usek-usek dulu. Kok ado tangga. Deh, samakin kamek juo ko deh. Dulu rancak jo den ko deh. Kini laki ko ndak karajo deh. Dompet ndak barisi deh. Wah, bukti den sayang deh ka kau deh. Wah. Wah. Lagi lanjut deh. Ha, abang pai dulu deh. Ko mahanyo ko, geng, kuah. Jadi, dang. Kuah ado aia dalam, yang, ha? Kuah, itu nan ambiak tadi, nah. Aneh raso den jadi, yang. Apo ado aia ka dalam? Udah lah, cemiang lah. Aduh.